Ni bola binaka na biakani na matakani kuah gosa gai o 3 menit metini karua na singa lotulevo California. Baka mbulo takani biki ni keve ni takani ni bulu binaka tiko. Doanga na nongu veio se totolo leka kata-kata. Balete tiko endo na marama. Marama ni teilevu nungu marama na ita baka tiko-tiko ko mena tiko-tiko na korturang ke Amerika Washington DC o kladi na warong tiko minggu ko marama na ita sala ni ata sudu marama dobi kawitaki marama do loloma marama yalo vinaka Vambula talchunga ben turanga watina o Mr. Saula Sudu turanga ni Obalau na salvang turanga lo may piti. Bida na nga nung kulak tinggoy Washington DC doraka na nung ku talibyo na nung do ridero na nung do bikawitaki. Binibila ka tingwiro baka biotini na nung rondo loloma rusule no nung rongaw na nung royaw meron do may suritiyaw bibunok tundungan de bulkin City Level o Washington DC. Au Victor ngono ko mo baka binibinak. Wira we. Ukila ni levo na ngona bikenda na tamata tamsa kaya niya do levo na ngona nagendo sa lenga bakendo na turang sa marama sa dorobo sa kanila sa sandora kanda. Sa lenga sa nagenda bute levo na wasarong rong binakay. Iya sa lenga na bekante ya sa sering di rongo kung alkina na nungu program do binakata me serang bulo tu na bekanta da sa baka nga tak na nonda ngauna na nonda yaw dali skobira se ke bakanta se ni skobira da bako tumbekan do na nonda email se bako tumbekan do na postcard se roni uni wasema naman nagaba na numli na numa na nonda do bika witaki ni desem. Kung nga yan na usutulo no mamobi o sikin na nasini kuwa kaya makaw ni bina katamo ni wasemay na ngon sala naman do nindo wasekin na nanom ni loloma veira na nom ni tokani se veira na kamu ni dindu na nonda na tana beka bakanta our love language dindui etiko so erando wasea etiko so ersaka beka ni radabuta radakava veka era vakaevora na nonra vakaritaka na nonra vakavinvinaka se na nonra tukuna buana vekanra au rokoviko au talitaka na nomitovo au talitaka na veka o adakava na songoka Nakabaliw na to bikawitak. Nakabaliw na nung kutsirto man na nung vitamin. Nakabaliw na nung kurede ro na ngone. En na songo na singaya. Dole mo na ngaw na to rede na nung to songo. Siyang wala nga ni songo bakit 2K. Songo raram bakit. Lewo na ngone en na kendo bibutuni bibutuni bakit sa wanti ba. Mewase tukuna nga. Awandi mo me wabakota na postcard mo. Awandi mo mo suriti ko mikroali ba kasingali. Iya. Ya nga sa nakalalaw bila katamo biba kung gitkina na mataka ni singenday. Iya. Na huli ko may sote ni kuwa. May balati ko na maramong go sa lineta suto. Klan na marang kumengo may Washington DC. Barita ka chukom yun ni nakabo ko so na bi matanggali kad. Na kad ni baka binibinaka. Gua na kad ni pinaka bakalim. Ang talabot ko na kad kita gua nggak boleh sertu nga baka biti. Boleh tu baka biti. Tiko talanggo boleh nga nambula. Boleh sertu nga na bosa nga baka ito okay. Ang nita ka din ang dolang may muro nung gasuriti ko may mikro na may bitala no. Tiko talangang ko na bimatanggali song. Nasiga ni sudo, nasiga ni mate, na songko tama nga, tapos sabi ka namin ng tambula, sa tu talaga na matanggalikad, nakaba na maramang ko, kauron talaga nyo ni Bulian. Kaya makaw ni binakata mo ni Bulian, ni na email, and no na email, ko na namaramandina @hotmail.com. Namaramandina @hotmail.com. Ano nga imbitati ko na nung link ni live ngo
menda rauninda hota heni wa marama ito ke. Rakava tiko koe na ve matangali card. Eh? Toka kena wala ini nonda mas. Eh? O tingo nonda lava manda menda na reida na ve matangali card kere rakava na maramango. Totoko baka uti. Ngai wala isartunga na nonda vosa. Eh? Vosa nga baka biti. Rai tona ron keri kwa talmbiak nga kero ni vola talmbiak nga ina nonda di vosa ni studo. Eh? Vosa baka nanronga. Vosa baka se rua. Eh? Se vosa baka lau. Eh? Kena nga o binakata. Nga o bitartar nga bi sala ni ata studo. Na nona na nakaba tiko ko na bi matangali kad bakango. Me sala bata na songo tabo nga. O nandoro maka. Songo ni marau. Se songo ni lolosi. Ya, sembera ninda na rede ni na nona kad na maramongo. Au nanu mo wasendo na ka. Au nanu mo chip sa ako lang tiko na longo. Ni wasya go. Was tiko makaro na vital no ni kuwa. Na kene matengo. Au nanu mo meu wasendo na ka usotaba na mada saúde. Au kemini baka nasakan kila keto baka passport ko ni New Zealand me baka ni lebo na ngona lebo rando windu teta kana sala ni kenan do bako may na nonta passport bena beka wala ko rumo yao na bak sauti iyo bak saut sa baka ni mur na nongo passport ni bit awambita na kena fomu na July. Iyo. Rote ni ona no bula, aunque me torno ko passport. 6 months. Iya, o sarong odi chuk salim sartu ko mengo bia na Fiji passport sa totol sa, right? O babi ni binaka kina. Babi ni binaka berto na tambani ni passport may biti. Kaya baka ni baka rawti kumain na mataka ni kuwa. Kaya ndombe ka sakila ni sa siya ni ona bula. Ito mara makati kumain. Ko sa totolo sa. Sa siya ni baka nawawa. And then do nakabatuili. Wey, kaya baka sabi sa tutok. Wana na, we balata ni Santa Doni tu ngona ni mona libu-libu, eh? Kung ano kino bia wasi na be kaula ko ruma na nongo baka leo fomu na mona libu-libu na nongo passporte may New Zealand. Una tukun bi kami na chicken singa awa apply kin, eh? Una reka madala chicken singa ngo baka na mother ni libu ya. Okay. 27th of March, eh? Kan bale, reka madala ko nongo chicken singa. Usanga bulka vitu ni machi. Iya. Oke, barumbuka sarto wako tamibiyaw na DHL. Goy bako sa New Zealand. Au chika ni goy Amerika. Chika ni goy Amerika. Chika na tanong kay reto pato madani. Pakambuli chika ni bikam ni na biyokani. Manisa matikumay. Nakabakalibo na Vito koni te kumaye na mataka ni sikini ko klase mataka lele ko may biti so bi kemni ba ko ni sa mo ko ba kana mo taka moni ngole na kurbuli se ngole takadaka ya bambul chicken ko bi kemni boleh binaka Alavia Williams boleh binaka Seniana Tamembau boleh binaka Siana Lena Lentua ke Serambuli então boleh binaka nakabali bi kemni na siya matikumay. Iya, au naman mo meu siya madayani na beka wala ko rumah, eh? Ah, dimbula. Okay. Alright. O dita kan di rumah dia pinakatiko. Eh? Macam kau dalam kay rede tala na kadgo kaya kau di pinakata mo di na avuli, eh? Iya. Kung ko na nunggu bakau na nunggu passport. Eh? Wellington, New Zealand. Awangiri and New Zealand Embassy, Washington DC. Garto ko na may biyaw
Vi kemnina vi apply me renew na nom ni passport. Tolo na bono ronyo ni vakot kin. Go na passport ni Silandi. Ronyo ni vakot i Londoni, ronyo ni vakot i Wellingtoni, se ronyo vakot i Serne. Na tolo na bonua era to the cover na passport ni Silandi. O sa manindando baka samta kung balata na tolo na bonongo. Batinyo kito chunga California or ni vakot tolo na tolo na bonongo. Erto na vakot nga mena ng passport. Sama ni makasabakot na kay Nilandi, sa bakot ni Silandi, sa bakot ni Australia. Sa kay makasamtakaw, sa bakot na New Zealand, balata ni orto na kabangan nung passport na chini ng bagsaw sa expire na, ang expire sa na bulo November. Katalangan doon nakau binakata mo bipakan riti kini bikenda, bekakun sa expire na passport na gay apply. Eu se boto ebi na bul, me November sa raw sa apply taktal ko, sala ko ko nang kinakamu sa olo chingo, o chingo taran dolabo. Iya na buni nung kubewa siya na nung sa metor nung passport. O yan na kena totolo, na service, may Aotearoa. Wasya bilavo tukuna ulo wasya mbakana talno wasya ko tukuna ko kwa tukuna usaka baksa tasenga ono wasya matanga meroninda wuli kerekin usaka ken balambal mo bentu tu teki biti bat ken Islandi ndindui na matentu ndindui na lawe muri ndindui na kain talako turu ndindui ya obia wasya nga na kaulak turu sandon sa baku sar mi na link ni form online form au sa tambak sala klik sa tandol sa rumay na form iya doon ka ubiya wasebe na form ni renewal of passports ni Zealandia na rawa-rawa ni kena bakaliwen rawa-rawa na bosa papalang ngertum pita may rawa-rawa ni dari ngoma second di baka andre taki na kartu binakata nga may nanong passport yang go digital passport so ibinakator to mitchikundo na pixel level but kina size kaya kami lako bat sarang na kartu binakat kaya kay ko bitang baka baka bitalia ka bitayani na system ni passport or torenis reject may or to nakatso nga may sayang ako tala oyo apply ta kanang itamba baka tol matay reject karuo reject katolu o nung daro mo nga leo kay tamba kyo nga lo ni vale tamba kyo nga lalanga ko tamo ko na iPhone yung rida na iPhone na pixel itu kine binak balateu lako abo kina visto que de i California au soma e vida nascente tolu na stoya uma invita da kana itamba reject Gaya baka yung tak nga na lubyo ko tangan na na iPhone gay lingoma na computer mi Wellington. Iya, na buni no kubewa siya nga batutolo. O yan, nakarosa nga bulka ba ni singa ni bula o match to city o submit na nung form ni passport renewal. Gay loto level kami na turangkin maram. So 24th, yes, 24th, Tuesday. 4:35 p.m. Au sa submit sa Chukumi Wellington na yan nung form. Ngay singa lotu levo le karosa nga urkaolo ni machi. Sarto tuku los talimay ni sa lato ringom na nung passport sa ready talaga mi usana bako. Na nongu kurambui. Loma nga ni 48 hours. 48 hours. Tu sitio bako tayani na kabi. Buke lulu to sa tingom sa proses geluto levo sa to bitar mai na nomu passport sa bakraw tu merto sa nalak mena DHL merto sa na may piktaka na volleyball may Wellington Wellington ako gay ngonor to piktaka may kina na nungu passport ya gay barong buka barawai sinatambu moniti Orto na DHL orto sa tuk biyaw. Kito sa tuk ko port. Aw sa check tak chunga na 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 checking Na chunga na checking app. Check tak chunga mayang gay singa tu city. Na katol sa bulkan do ni singa. Saya tal mi ke biketo. Gay ibu ke lulu na mateni April. Sa tambit tu binan itu bol na nuk paspor. Government na to lapa sarman. Aw sempera mentangan into lapa. Na nung bina katami yung Wasya weekend na kaya ni talano, Talano ni 48 hours of service.
Eh? Aveo sambu da lincaranga. Da lincaranga aveo. Lama nung ni nanuma, ni wasa may nanuma ni Rai. 48 hours, sarui totolo ya. Binaka. Lama nung ni nanuma. Bola Katerina Balesuba, bola Sisi Lolo. Go na wanga di bola. Chikoy loma. Nandola manda. Nakaturangan, saya tambay na passport mo. Saan na? Wow. Passport mo. Oh, enangay otsar na rosa nga vulkoni machi. Nina numa chukuli chikini sinea. Oni ato wase chukuli bikimuni. 26. Sarto bitar-tar mai ni sa ready nunggu passport. 26 sar nga ya satu wala itunggu. Satu kitunggu na nunggu passport me chini na mbaki. Kawan kinobia wase nga 24th au submit. 26 sarap. Satu belingan ko. Passport. Kung nga kinaupia, wasi nga matatol bikimni, na vika wala kuduruma, and sevesi ni sona matenitu, and ngali tukina, kada baka binibinak, ni chiko na itaberang karaba na elondina, sanga nindendena no tawawa, uso mayroon raw basta nga vulka bitu ng dola, na ilab ni New Zealand, 247, I think that was the amount. May renew kini, tinilembaki, 10 years, that's not bad. For 10 years, balatinin na lebu chuko na nungu bila ko yaki na bise burubura, do baka yang takabaka lebu na nungu passport ni Silandi, meu buke na nungu bito seki. Iya ko nga ya, natalo no membaleto na passport, iya, dalang wala sarani ko en card, dana rede manda ko na binakabaka lebu, rede binaka na kena olo-olo, tokoy muri na binakabaka lebu, tiko talanga iliu na kena baka-baka yang ataki, katoka na kena reveni, ndo na kena bow, dan ndo lama manda, toko na kena bow, rede binaka na packaging, go. Anjina. Nakabali maramanita sala sudu ke warong tiko mai, ngona na card, baka yang atako ko na design ni masi, ke baka ni bito ko ni na bisilisi na maramongo, ngona card. Lebu na kena bimatangali, ngo. Binaka baka lebu, rere binaka ito kina na design ni masi, ito ko ba't kinawang gani bola. Ito talango, naka sar baka lebu, ito ko na bonu era design tu ni masi, ito talango ito kina senitoa, binaka baka lebu, ito talango na binaka. Totoka? Baka nga tak nga ko na design ni masi, kabula itu baka viti. So bika na na binakata me baka viti na bika na bia sulibira na non di tokani, ndira kila kwa turang ni viti, maram ni viti, ngai design tu baka viti rin ngo. Rei binakatin. Totoka? Nakabali maram ni tasala, na bi matanggali kad, kaya baka ni binakata mo ni vito ko niya na non na Bisinisi ni email nga na namaramandina@hotmail.com. Namaramandina@hotmail.com. Anangay bako tenoko na kena tuku ni kena isaw. Rere binakatin. Tiktra nga ngo endo roka bakay masi kuwi. Toka. Ito ko? Ngo. Kuwi. Binaka bakaliw. Rere binaka eh?
Darere kina na nonta bosa nga baka viti, toka talaga na kena card, lako ba talaga na kena rock. So variety of colors, you can choose dark brown, masi kubui na roka kubui, si roka ngele, tik talaga ngo, to be a light brown toka, lai tiko kara roka bula-bula, kona wangka ni bola, kena bi matangay. So email be maramanita o sala sudu gona kad pakaviti bikimni na gaisia mambera mai gona kad evolai and nonda vosa saranga vinaka sangai toko kwana kena kwe design and a mas kwen donga nanda maramani biti di bakati kuna na bisnisi bikena le tuka Amerika ni bitar tarbi kwena na maramandina at hotmail.com na vinaka sangay chiko talanggondo na kena matangali kongo na draw nilalay to kina na yava lalay ko beka bir beka na kan beka ni rongo rongo talabman wow maramanita pe plastik vinaka tu ke baka na bako na meli ela senga ni kalombi se me mavona no mukan tango mak vinaka sartonga mama vinaka toka sangay ranyo oningay otamaikin. Ni bitar-tar nga may na email. Anong talap mo ko? And then narito pa tamanda na design da by touch ko alam mo ni. Wah, rena ko. Dolo binaka. Angay torong ako ko bakay nga taka. Kaya na puro na maro ito. May no mo card. So you can buy in bulk and you can also buy as a piece of card. Narito mo ko yung dongoro ko damdam. Wow. Totoka. Rito ko. Sandina. Aundomoni iko. Wow. Reina. Um, Sombe karduba kaya natakang beka sa nanonood ka din na Valentine's Day. Se rabitaw ti kumbeka. Se rabaro wakawati beka. Kung sa nakadro niyo ba kaya nataka. All of me love all of you. Totoka maramalita. Tadi maramaliti libo libo tok na was rong binak. Baka nga taka tok na maramang. Ito na kaya na binak. So give her a call or email, email. Go on Father's Day. Happy Father's Day. Tato ko bata kena kan. Ono gato boleh mo nang suriti ko menang gay indota na ni Ruby talano. Membaleta na bimatanggali card baka na takatiko ko totoo ba kuti. So wikim ni lang gay seman beramay gona vital no membaleta na namaramandina andora maramanite levo sala nieta sudu bakitiko mena city level Washington DC nakaptingo ko na business ni nona card bula revina kandina do talengo. Wow. Bula yani. Revina kaya takamatakin na tavui roka masi. Bula Lauren evening. Nice to see you. Lovely to see you. It's been a while. Bula sakio roko bula nemani rakota. Losabatin ralolo bula binaka. Sakio roko bula binaka. Dudi mode indreke. Nakabali bula semai. So just promoting this Fijian lady, Sala Niata Sudu. She lives in Washington, D.C. and she creates this beautiful homemade card. She makes it at home. Dongwa na waray na lenga. Waray na lenga. Ray binaka dinan. Roy ni teka binaka. Gaitu na kaya na bosa baka viti. Kaya baka talaga ng Andrea son na design. May nadakawa na maramang go. Di bitar talaga ko na maramang din na at hotmail.com. Gona kad ni lolosi. Kito dua bata no mundo lolosi. Totok.
nakabalevu. Maramanita sala ni ta sudu ngona veka ubina kata mosea memba leta na maramango na nona venga ravi mangosa ta toko bakoti na nona ta kava na vima tangali cards bakango bukunda sarangana itoke ta tikona vese vura don bulu melambasa bulu vinaka nemani rakota bulu vinaka miau sambula sia bulu vinaka seniana da maimbao melia songo mari dambole bulu vinaka. Yeah. So yeah, let's support Saldiata Sudu. Send her an email namaramandina@hotmail.com and place your order. She makes cards for all occasions, baby showers, yeah, graduations, yeah. Vi relasami pakadengu na lolosi stabu chikundo na matabu male. Se lako ndre da lako dhurumu tikungo and you want to send a card to don't mandang a card just to make someone happy. Eh? Bitar-tar ko. And you can buy in bulk and tell her what kind of card you would like and she can have it sent over to you. This is my favorite. Waray na lenka. Eh? Nakabali para malita. Abali sa mga mga tilim na kwanggoy. Yawa. Eh? Watakena bulayani. Eh? Tataka makote. Umanda ka ni reto ko na kanong kumaraw. Maraw na long kumaraw na. Nung rete na nonta maraw taka na nonta bosa. Takako ni mantu alaka na nonta bosa. Sa nitaka. Nintanabito ko niyani. Email namaramandina@hotmail.com. Salineta sudu and bakotayani na nomunikad. O salawa ko madani bike muni nakabali mo na nomuni mai and mataka binakainday. Kalau ngata na nomuni tubu-tubu na sigini ko na pula tabangaw ni nang walikina o salolom tuyani bike muni na biokay. Naka ni kalau ngata tiko bikem ni rangoan ni kalau ngata na nomuni leskivuli bikem ni talaga na tabat kinana bakambulu chukan bikem ni keda na punoni nang walikina nomuni lirakadaka. And then ang sota talitiko and moni madong wana tiko talikini sona nung ulangi kaya may nabitang nataka tiko sona ulutang momona bako si binaken nakatiko na tete may nanonta puno may bitye o sa lolong tene bikim ni kede ni kalong atatiko ni matamanda.